kwv ntawm no tuaj nrog koj pw ib ob hmos, es seb puas muaj, es seb yog tim kuv los yog tim koj. Vim thaum no mas kuv tus txiv twb yeej tham hluas nkauj, muaj hluas nkauj txaus ces nws cov hluas nkauj nws tham tham ntawd los yeej tsis muaj ib tug muaj me nyuam tsaub kiag li thiab no. Ces tej zaum kuv tus txiv nws yeej me siab twb ywm hais tias ntshe yog tim nws los. Ces kuv tus txiv txawm tsa ncauj li ntawd ces kuv txawm dag dag kuv niag txiv hais tias, Ua yog tsuas ua li ntawd koj niam kam thiab ntag. Kuv tus txiv hais tias, Kam kawg mas tsis ua cas li os. Tsis yog hais tias ua ib teg tag es neb yuav sib ua tas li, ua ib teg ob teg muaj me nyuam lawm ces tsum xwb. Ces kuv txawm rau kuv tus kwv tias, kuv txawm rau kuv niag txiv tias, Ua li ntawd los tau, tsuas yog koj kam xwb. Tab sis ua li ntawd mas ua li ntawd tag mas koj tsis txhob muab kuv los rau kwv kiag thiab txhob pub muaj teeb meem dab tsi. Ces kuv tus txiv txawm tias ua li los li, ces wb txawm sib tham sib tham tso dag li ntawd xwb ces txawm tsum ces kuv txawm xav tias tej ub sib tso dag xwb no na. Ces ua cas tau plaub tsib hmo tom qab ces no kuv niag txiv txawm mus hais rau niam pog thiab txiv yawg nkawd na. Ces niam pog thiab txiv yawg nkawd los nkawd yeej tsis xav kom kuv tus txiv ib lub neej puas thiab ces nkawd txawm tias ua li los ua li. Ces kuv txiv yawg txawm hais rau wb tus kwv no, wb tus kwv no ces tiag tiag los nrog 18 lub xyoo lawm. Txawm hais rau wb tus kwv hais tias wb tsis muaj me nyuam, es yog tus kwv kam no ces kom tus kwv tuaj nrog kuv pw ib ob hmo seb puas muaj me nyuam, ib tug me nyuam rau wb. Ob tsis li ntawd ces wb lub neej yuav puas tiag tiag lawm. Ces kuv niag kwv los ntshe los yog me nyuam tub hluas thiab ces lawv tsis paub dab tsi thiab ces ntshe niam thiab txiv hais li cas ces nws tsuas ua li ntawd xwb. Ces nyob rau ib hmo ntawm no na, nyob rau ib hmo ntawm no ces kuv niag kwv txawm tuaj txog pem tsev. Wb noj hmo tag ces nws txawm tuaj txog pem tsev. Kuv txawm rau kwv hais tias, Kwv, koj tuaj tsi na? Kwv txawm rau kuv, kwv tsis paub teb kuv kiag, ho kuv tus txiv mas nws yeej paub tias kwv tuaj dab tsi no no. Tab sis kuv tsis paub ces kuv txawm nug tias, Kwv, koj tuaj tsi na? Ces kwv txawm tsis pom qab yuav teb kuv li cas ces kwv txawm tias, Lam tuaj xwb. Ces ua cas kuv tus kwv tuaj zoo zoo ntawm ntug cub. Ces kuv niag txiv ces muab kuv rub rau tom txaj ces kuv niag txiv rau kuv tias, Koj niam, no hmo no, no kuv tsis pw tsev no no, kuv yuav mus pw pem niam laus. Kuv tias, Cas koj tsis pw na? Cas koj mus pw pem niam laus? Es kuv mus pw pem niam laus, kuv mus pw pem niam laus ces hmo no cia kwv tuaj nrog koj pw. Kuv txawm poob siab nthav, kuv txawm rau kuv niag txiv tias, Ab, koj hais tiag los hais dag na? Es hnub ib wb lam tso dag ntawd xwb es koj niam ua tiag tiag ntag. Ces kuv tus txiv txawm tias, Ua tiag tiag mas, kuv twb mus hais niam thiab txiv nkawd, nkawd twb hais kwv kam kwv twb tuaj no lawm. Ces no hmo no kuv yuav mus pw pem niam laus no es cia kwv neb pw ib hmo ua ke. Ces kuv niag txiv hais li ntawd ces thaum no los yus lub siab ntshaw, me nyuam yus yeej xav tias ua li cas tsuas muaj me nyuam xwb ces ua xwb no no. Ces txawm tias ua li los li ces kuv tus txiv txawm tawm rau nraum zoov lawm. Ces kuv tus kwv txawm pheej zaum ntawm ntug cub ces nws yeej tsis pom qab ua dab tsi no ces kuv yeej paub tias ntshe kuv tus kwv tuaj nrog kuv pw. Ces kuv lwm tiav tag ces kuv txawm rau kwv hais tias, Kwv, los los tom no, los los pw. Ces kuv txawm nkag ntej rau tom txaj ces kuv niag kwv txawm tshawb nyo lawv kuv qab los txog thiab. Ces thaum kuv tus kwv los nce txaj nrog kuv pw no, kuv tus kwv nce txaj nrog kuv pw ces kuv tus kwv yeej txaj txaj muag rau kuv. Ho kuv ces thaum no kuv ntshaw me nyuam ces kuv tsis tshua nco qab txaj muag rau kuv tus kwv no. Ces wb los pw nthi ces rub kiag pam los vov ces kuv tus kwv yeej tig kiag sab tod xwb, kuv tus kwv yeej tsis tig tom kuv. Ces kuv yeej paub tias tej zaum kuv tus kwv txaj txaj muag ces kuv txawm tig loo los khawm kiag nws dub dub. Kuv txawm rau kuv tus kwv tias, Me kwv, txhob txaj muag, hmo no ces koj xav tias kuv yog koj tus poj niam ib hmos no, ho kuv los kuv yuav xav tias koj yog kuv tus txiv ib hmos thiab, hmo no ces wb yuav ua niam txiv ib hmos, txhob txaj muag es tig los tom no. Kuv tseem hais ntawd rau kuv tus kwv ces kuv muab kuv tus kwv khawm dua ces kuv tus kwv kuj tig los tom no thiab. Nws tig los tom no ces kuv thiaj li muab kuv ob sab tes coj mus daws tsuag kuv tus kwv lub niag khawm ris ces kuv daws tau ces kuv muab rub rub ces kuv tus kwv thiaj sawv tsees los hle kiag lub niag ris thiab hle kiag lub niag tsho ces tshuav ib lub niag ris xab lis nyob hauv rau kuv tus kwv hnav xwb. Ho kuv los thaum no kuv xav xav muaj me nyuam thiab ces kuv yeej muab kuv tej tsho hle liab qab tag, kuv yeej pw tib tug niag liab qab hnav niag ris xab lis xwb thiab no. Ces kuv tus kwv pw ces kuv tus kwv yeej tsis xub cev tes tuaj kov kuv no, tab sis kuv xav xav muaj me nyuam ces kuv yeej cev tes mus kov kuv tus kwv ua ntej. Thaum kuv cev kiag kuv sab tes mus tuav kiag tau kuv tus kwv xwb ntuj, kuv tus kwv rab me noov mas tib rab me taws li tawv twb tsa nqug ho pham npeeb ho. Kuv muab kuv sab tes mus tuav kiag mas ntuj pav npawv kub lug xwb, kuv ib sab tes mas twb tuav yuav luag tsis tag. Ces kuv hauv siab dhia pig poog ho kuv xav zoj tias ua tam tseeb ua cas kuv tus kwv tus me noov yuav mus loj tag npaum no na. Es kuv tus txiv li es kuv tuav ces ib nyuag loj zog ntxiv tes me ntsis maum xyoo me ntsis xwb. Ho kuv tus kwv tus ua cas kuv tuav ib sab tes tuav cas twb tuav yus lub tsis tag. Ces ntuj, kuv hauv siab dhia pij poog xwb. Ces thaum no kuv cev tes mus kov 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 kuv tus kwv ces kuv tus kwv ua tsis tau tes ces kuv tus kwv txawm cev tes tuaj kov kuv thiab. Ces yus yeej los yuav txiv ntev lawm no tsib rau xyoo lawm tab sis yus yeej tsis tau muaj ib tug me nyuam li ces yus lub cev yeej tseem zoo nkaus li lub cev hluas nkauj xwb no. Yus tej mis los yeej tsis tau nrwg, yus tej mis los yeej tsis tau dub, yeej tseem zoo nkauj nruj nreem xwb. Ces kuv tus kwv txawm cev loo nws sab tes tuaj xuas kiag kuv ob lub mis thiab. Thaum kuv hnov kiag kuv tus kwv ob sab tes kub lug tuaj ti nkaus kuv ob lub mis, ces kuv paum twb tawv li tawv ho kuv ces twb xav li xav xwb lauj. Ces kuv tus kwv zuaj zuaj kuv ob lub mis ces nws cev loo tes mus kov kiag kuv lub paum ces o nws hnov tau tias kuv lub paum los los kuam no no. Ces kuv tus kwv nce loo tuaj sab saud no ces kuv los yeej nrhab loo ceg rau kuv tus kwv ua thiab ntag. Ces kuv niam xav tias ntshe zoo li kuv tus txiv, ntshe kuv yuav tau xuas tes pab pab kuv tus kwv thiab. Kuv tseem ib nyuag cev tes mus, kuv tus kwv tias kuv tus kwv ces muab kuv sab tes tshem kiag coj los tuav kiag rau sab tom no. Ces kuv tus kwv cia li muab nws tus noov tej ntsw tej ntsw kuv lub paum ces kuv cia li hnov kub lug nkag plho rau hauv kuv lub paum ces o yau, thaum kuv tus kwv tsij kiag es kuv hnov kub lug rau hauv mas zoo nyob tiag tiag loj li loj ho pav npawv kub lug rau hauv xwb ces thaum no los kuv paum yeej muaj kua thiab ces kuv tus kwv ob xoom ces kuv a, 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 zoo nyob tiag tiag li os. Ho kuv tus kwv los kuv tus kwv ntsaj li ntsaj ho kuv los ntsaj li ntsaj xwb ces ntuj, nyias tau nyias ntsaj nyias mas zoo nyob tiag tiag li lauj. Ces thawj thawj teg no no, thawj thawj teg no ces kuv tus kwv aim kiag kuv ob peb nyuag teg xoom kiag ob peb teg xwb ces nws cov phev twb los lawm. Vim rau qhov me tub hluas no ces lawv tsis tau aim poj niam tas li na yom, ntev ntev lawv mam tau aim ib teg xwb ces lawv cov phev los sai sai heev na. Ces wb nyuam qhuav aim zoj zoo zoo nyob xwb ces kuv tus kwv tam sim ua ib ce tshee nas ib ce kub lug tawm fws lug nplaum ntxias saud. Kuv no tuaj xwb es kuv khawm nkaus kuv tus kwv xwb qwb ces kuv tus kwv cov niag phev twb los tag rau hauv. Ces kuv yeej tsis xav pub ib qho phev txeej li, kuv yeej xav kom tso tag nrho rau hauv kom kuv muaj me nyuam xwb. Ces o yau, kuv tus kwv nqis kiag los pw kiag sab tom no. Kuv tus kwv tig loo rau sab tod, kuv cev loo tes mus xuas kiag kuv tus kwv tib pliag zoj xwb kuv tus kwv tus noov tam sim rov qab sawv tib tug me tsa nreeb los thiab. Kuv tus kwv nce loo tuaj sab saud muab kuv xa ces tes thib peb thib plaub no ces kuv tus kwv ua tau ntev zog no. Ces hmo no ces kuv tus kwv wb sib hais ib hmos ces wb sib hais tau rau tes no. Wb sib hais ib hmos tau rau tes o, zoo nyob tiag tiag thaum kuv tau aim kuv tus kwv. Kuv mam paub tias txiv neej sib txawv deb npaum cas npaum li ntuj thiab av xwb. Ntuj, yus tus kwv tus noov mas loj tiag tiag ntev tiag tiag. Aim kuv ib hmo no ces tag kis ces kuv tus kwv sawv mus tsev ces nyob rau hnub ntawd no ces kuv hnov tias kuv paum mob kub lug o w ib hnub li no. Ces hnub no kuv tus txiv los nws yeej los nyob tib tug ntsej muag ntsaum ntsho xwb tab sis kuv los kuv yeej tsis xav zaj twg thiab kuv yeej xav tias yeej yog ua kom wb ob leeg muaj me nyuam xwb tiag tiag. Ho kuv los kuv yeej tsis xav tias kuv yuav muaj dab tsi tshaj qhov ntawd rau kuv tus kwv thiab no no. Es yus ntshaw me nyuam tiag tiag ces yus yeej xav kom muaj me nyuam tiag tiag xwb tab sis thaum kuv tus kwv ua kuv li no tag ces kuv tus kwv muaj siab rau kuv. Ces ua tag li no ces kuv tus txiv los nws kuj tsis hais dab tsi txog rau kuv tus kwv. Ho kuv los kuv yeej tsis hais dab tsi txog ntawm kuv tus kwv tias zoo li cas thiab zoo li cas li. Ces ua cas dhau tau ob hmo tom qab ces hmo thib peb ces kuv tus kwv rov qab tuaj na. Rov qab tuaj ces kuv tus txiv rov qab hais rau kuv tias, Koj niam, hmo no tej kuv rov qab mus pw pem niam lawm. Kuv tias, Cas koj mus pw pem na? Es kuv mus pw pem cia kwv rov qab tuaj nrog koj pw ib hmo ntxiv. Ces sib tham ces yog tias cia kom kuv tus kwv tuaj nrog kuv pw peb hmo txwm no no. Ces yog yuav muaj ces thiaj muaj tau. Ces kuv tus txiv rov qab mus pw pem ces nyob rau hmo thib ob ntawm no kuv tus kwv tuaj ces nws tsis txaj muag lawm no. Nws tsis txaj muag ces nws tuaj ces kuv tus kwv txiv dhau plaws xwb ces nws tus sim hle khaub ncaws liab qab ploog mus pw tom txaj tos kuv ua hauj lwm tag kuv mus txog ntua xwb. Kuv tus kwv muab kuv tej me khaub ncaws hle tsuag tsuag ces xa kuv nphawv nphoov nphawv nphoov ces hmo thib ob no ces zoo nyob tiag tiag li los. Ces kuv tus kwv hmo no thib ob no los wb kuj ua tau tsib teg nkaus thiab na. Ua tau tsib teg ces dhau qhov ntawd ces tag kis tsaus ntuj kiag xwb. Teem mas yeej teem tias ob hmo, ob hmo kuv tus kwv mam tuaj ib zaug no no, tab sis ua cas ib chim tsaus ntuj xwb kuv niag kwv twb rov qab tuaj. Twb rov qab tuaj ces kuv niag txiv tias kuv niag txiv rov qab mus pw tom niam lawv ces nws rov qab mus pw rau tod lawm ces kuv niag kwv rov qab nrog kuv pw dua. Ces yeej tham tias pw peb thib xwb ces tsum li ntawd, pw peb hmos xwb ces tsum li ntawd no na. Ces kuv tus kwv pw peb hmos no txum txwm ces twb tsum lawm, twb tsum ces twb tau ib lub as thiv ntau tom qab. Tau ib lub as thiv ntau tom qab ces yeej tsis xav dab tsi rau kwv lawm. Yus ua yus tus kwv yeej zoo nyob kawg, nws qau yeej loj loj yeej zoo nyob kawg tab sis yus yeej xav tias tus kwv yog tus kwv lawm tiag tiag ces yeej yog tus kwv pab ua kom yus muaj me nyuam xwb. Ces dhau ces yus yeej tsis xav dab tsi rau nws tab sis ntshe kuv tus kwv muaj siab rau kuv thiab los cas. Muaj ib hnub kuv mus tom teb, kuv mus ib leeg xwb, kuv tus txiv mus yos hav zoov lawm. Xyov kuv tus kwv ho mus dab tsi thiab. Ua cas kuv mus txog puag tom kev kuv niag kwv tuaj caum tau kuv. Kuv niag kwv hais rau kuv tias, Niam tij, koj mus dab tsi na? Kuv txawm rau kuv niag kwv tias, Kuv pem teb xwb. Es tij laug mus dab tsi na, hnub no cas koj ib leeg xwb? Kuv tias, Ua koj tij laug nrog lawv caum npua teb a, koj ho mus dab tsi na? Kuv niag kwv txawm rau kuv tias, Kuv mus saib pob kws pem teb, niam kom kuv ntaiv kawg pob kws pem teb xwb a. Ces no dhau qhov ntawd ces kuv niag kwv txawm dhau, nws pem txiv neej mas lawv mus kev ceev ne yom. Ces kuv niag kwv txawm tuaj caum tau kuv ces nws txawm ua kuv ntej ces nws txawm mus os. Ces wb niam pog lawv thaj teb no mas nyob dhau wb thaj tom ntej zog, ho wb thaj no ces nyob tom hauv ntej no. Ces kuv niag kwv nws twb dhau nws mus rau tod lawm. Ces ib pliag ces ua cas twb tav su, kuv twb xav ntshe kuv niag kwv los mus tsev no no. Ces tav su ces kuv los noj su na, kuv los noj su ces ua cas kuv tab tom noj noj mov xwb na kuv niag kwv ho los. Kuv niag kwv ho los ces kuv noj noj mov ces ua kuv ntsia na ces yog kuv niag kwv ces kuv tias, Ua li cas tsam no koj mam los mus na, kuv xav tias ntshe koj twb los mus pas tab no. Kuv niag kwv tias, Tsis tau, tsam no kuv mam los mus. Ces kuv noj mov ces kuv txawm hu tias kom nws nrog kuv noj mov no ces nws txawm nrog kuv noj ob diav mov tag. Nws nrog kuv noj ob diav mov tag ces kuv xav tias ntshe nws mus no na ces nws cia tsis mus. Nws cia zaum ntawd tos tos kuv noj mov tag ces kuv niag kwv cia rau kuv tias, Niam tij, wb sib aim ib thib ntxiv yom. Kuv txawm rau kuv niag kwv tias, Ob tsuas no tsis koj tij laug paub ces koj tij laug cem wb. Peb sib tham ces yeej tias wb sib aim peb teg xwb ces tsum li ntawd no ne. Ces kuv niag kwv tsis kam li lauj, ces yus los yus yeej muaj siab thiab ces kuv yeej xav tias, tuaj nyob pem tej teb no rub hnub rub nrig yeej tsis muaj twg pom li, yog kuv tsis qhia kuv tus txiv, yog kuv tus kwv tsis qhia ces kuv tus txiv yeej tsis paub. Ces kuv cia li cuab rau kuv tus kwv aim ces wb cia sib aim ntawm tsev teb no mas ntuj, zoo nyob tiag tiag. Qau nkag plho xwb ces nyias ntsaj nyias ces zoo nyob ces ua cas kuv los yug tau kuv tus me nyuam no ces kuv tus kwv wb niag niag sib aim tom qab no ntxiv ces kuv cia li los muaj kuv tus kwv tus me nyuam tiag tiag. Ces kuv los yug tau ces thawj thawj tug no ces yog me nyuam ntxhais xwb ces cas kuv los yug tau kuv tus no tag ces no kuv tus txiv wb los wb cia tsis muaj li. Kuv tus txiv mas nws yeej tsis muaj tau me nyuam no kuv yeej ntseeg tau ntawd. Tab sis kuv niag kwv wb pheej nyiag sib deev nyiag sib deev ces kuv pheej muaj kuv niag kwv cov na yom. Ces kuv pheej muaj ces kuv yeej hais tias yog kuv niag txiv tus xwb, ho kuv tus txiv los nws yeej ntseeg hais tias yog nws tus thiab no no. Vim wb los wb yeej yog niam, wb yeej pw ua niam txiv li niam txiv txhua hnub txhua hmo thiab na yom. Ces thaum kuv twb los yug kiag kuv tus me nyuam thib plaub na, kuv los yug kiag kuv tus me nyuam thib plaub, thaum no kuv los yug kuv tus me nyuam thib ob xwb ces kuv tus kwv twb yuav poj niam lawm na. Tab sis thaum kuv tus kwv yuav poj niam lawm los kuv tus kwv wb yeej tseem nyiag sib deev tas zog tas zog. Ces tus niam ntxawm los yeej tsis paub, kuv tus txiv los yeej tsis paub li, ces kuv twb los yug kuv tus kwv tus me nyuam thib plaub. Kuv los yug kuv tus kwv tus me nyuam thib plaub ces no kuv tus txiv mam li paub na. Kuv tus txiv mam li paub ces kuv tus txiv tu siab, tab sis thaum no ces twb laus thiab ces kuv tus txiv tej me nyuam no los yus tej los yeej zoo yam tej kwv tej, tej kwv tej los zoo yam yus tej xwb, ces kuv tus txiv yeej tsis xav dab tsi. Ces xyov yog ua cas cas niam ntxawm ho paub thiab. Niam ntxawm ho paub thiab ces thaum niam ntxawm paub ces niam ntxawm tsis zoo siab li lauj. Ces peb thiaj los hais rooj plaub no no. Peb los hais rooj plaub no ces cuaj kaum los niam ntxawm tias niam ntxawm tsis yuav wb tus kwv lawm. Ces los sib kho sib kho ces tus kwv tias ua li ntawd ces txij hnub no tod tus kwv wb mam tsis ua zej zog ntxiv lawm. Ces thiaj li los hais tsum no, los hais tsum ces niag niam ntxawm ntawm no thiaj muab wb tus kwv ntawm no coj mus raws neej tsa lawm. Ho kuv tus txiv wb los muaj plaub tug me nyuam li no ces wb cia li tsum lawm thiab. Ces tom qab no kuv tus txiv wb twb los ua lub neej twb ib nrab neeg, wb ob tug tub hlob twb muaj no nyab tag lawm no. Twb muaj nyab tag ces kuv tus txiv mob mob tom qab no kuv tus txiv cia li tso kuv tseg lawm ces kuv nrog kuv tej me nyuam nyob. Es tam sim no ces kuv tshuav kiag kuv tus tub ntxawg tsis tau yuav poj niam lawm xwb os, kuv los muaj peb tug tub ib tug ntxhais. Ces kuv peb tug me nyuam hlob twb muaj neej tag lawm. Ces kuv tus kwv thiab kuv tus niam ntxawm nkawd los nkawd mus ua lub neej raws neej tsa lawm ces peb yeej sib sib khiav thiab muaj noj muaj haus yeej tseem sib khiav thiab na, tab sis nyias nyob nyias ib qho deb deb lawm. Es yog li no los txog hnub no kuv thiaj li txiav txim siab muab kuv tus kwv zaj dab neeg ntawm no coj los tham tso rau saum huab cua no. Txawm li cas los zoo siab nawb mog. Txawm hais tias no kuv tus kwv koj muab tau plaub tug me nyuam no rau kuv los kuv yeej zoo siab, kuv yeej hlub tshaj plaws. Txawm tab tsis yog koj tij laug rau koj tij laug ntshav los twb yog kuv rau kuv ntshav ces kuv yeej hlub tshaj plaws thiab. Es ua tsaug ntau ntau nawb mog uas qhov koj tseem muab faib koj ib co me nyuam los rau kuv thiab. Es yog li no kuv muab zaj dab neeg coj los hais xaus tseg li no xwb es vam thiab cia siab tias peb mam sib ntsib dua nyob rau lwm lub